আমরা তো এখানে কিছু রিভিউ করছিলাম। O main hingke to Khowai to Champahor. Champahor mo hingke mo yangtwi chwng Agartala bo thango, bibhinno jagani borok. Jodi sakani thangkha hingke chini Champahor area ni Bati Moidan, Aidangpur, Sikaribari, kiba Gopal Nagar, aboni bebak jagani Parasrambari, yango Toksaya, Rajnagar ni bo yangtwi no phaio onek borok prai. Hingke mo lama hingke hingke te bo chini oro tongo je Tulasikol block, block ni pore chini oro bank tongo, a bank ni officer rok thangpainai, ebong oro o agriculture office tongo, electric office tongo, fishery office tongo, CDPO office tongo, Champahor PS tongo, bibhinno office oro o gilama officer rok kotor kotor yangtwi no lai lai tongo, ebong chini oroni chini Champahor area ni somosto cherai rok jara town area thang porio, oborok jotono o lama twi mangno thanglai tongo. Ebong chwng oro naising naimani, chwng onek oro o 2018 theke chwng naising naimani oro o kuno lama kuno meramot wngliya, ebong o jaga o osuk besuk cherai khwnai je oro o sak hamya rok sori chaya rok kasai thanani moto kuno lama wngliya mo. Hingke tabuk samno nasinglai tong norok? Chwng khai oro naio prosason torof theke, chwng oro SDM phaitun, BDO phaitun, PWD officer rok phaitun, chwng borok bai alochona korme, borok chwngno jodi kaisa insurance rina nangnai, borok chwngno kok rina nangnai, borok chwngno kok rimani pore hingka de hingkai chwng yaka rinai. Chwng aboni swkang yakaya, chwng je koi ghonta oro tongno, abo chini kuno nirdarito somoi rijaya chini motabuk bo. Amano ma kokha. Puilano hambai chini lahanno. Takhuk songno. Chwng tini Khowai to Champahor road chwng lama block khaimani kaisa karon. Chwng jara public tongnai rok chwng nugwi tongkha. Chini o Khowai to Champahor je lama, obo belai khe hamya. Gari wngthu, bike wngthu, je kono riksa phano wngthu chwng lainani belai khe tamnai, lama hamya ni bagwi chini public rok chwng belai khe kosto wngjak. Chwng tamnai chwng juan rok khansi, jodi auto rok kaithangai chini bisima rok, yago rok chwng kaithangai. Aboni bisingo bwrwi chwla hwnkhe to teibo osubida thangnani. Haya chaya hwnkhe to teibo osubida abo. Aboni bagwi chwng tini chwng bai tongkha, chwng chini o Khowai to Champahor lamano chwng block khainai. Chini o lama je hamya sak chwng chini o block no chwng yakarya hinwi chwng uansugwi chwng tabuk. Hingke lama mo hai khe akokya hingke borok lama sram riya de ba tamo? Abo haino chwng nugo, prai 3-4 bosor obo hai lama je borok tabuk jora khai riya. Khaiyan bagwi chwng tini o lama chwng block khainani baito mankha, borok khai riyan bagwi no chwng baito tongmolo tini lama ma nohorkha. Bwswk jora tongnai tini mo route tamo, boron, mo route biyang ni biyang thangma route mo? Obo Khowai to Champahor main road. Chwng bwswk jora tongna abo kuno chini kun thik kwrwi, chwng je chini dabi maya sak chini o lama thik khainai hin gosiya sak pondo chwng tini o lama no chwng block khai tongnai.